Hnub no tuaj kuaj saib lawv hlais yas ntawm no, tuaj ncig lawv hlais yas hnub no. Hnub no Suav lub cav puas lawm ces, Suav lub cav puas lawm ces lawv Suav cia li nres nkaus hnub no na. Ib lub cav puas lawv yuav pov cav thiab ib qho ntxiv yog lub tsheb tsuab puas thiab, yog lub tsheb tsuab puas thiab ntawm no yog puav leej yog chaw dai hlais hnab nkaus xwb na. Ces hnub no tib neeg so tas lawm vim rau qhov tsis muaj lub tsheb tsuab lawm, yas ntau li ntau no lawv hau tsis tag li thiab. Ces cov hlais tag na cov no na, ho cov pem yog cov uas pem pob na. Ces hnub no ces kom lawv tuaj kov ncig tus ncej fais no, kov ncig tus ncej fais ntawm no yom, cov tus ncej fais no yam niaj hnub tsheb tsoo tawg thiab. Ces hnub no tsis muaj chaw ua hauj lwm lawm ces tshuav cov kib nyiab no ces cov neeg lawv ces cov laus laus cov poj niam laus laus ces lawv tias laj nyob lawv tuaj thov khaws kib nyiab ntawm no ces laij pes hnub na. Ib hnub ces yog uas 50 phav, ib hnub 50 phav. Ho ib co tuaj khawb tuaj yawm cov xais pem no li. Lawv ces tuaj khaws yas ces lom zem ntws, ces lom zem ntws li xwb na no na. Ntawm no ces sawv daws tuaj no yom, ces hnub no tsis muaj hauj lwm ua na, hnub no tsis muaj hauj lwm ua ces ib yam tias hauj lwm no nres tas ces lawv cia li los khaws yas no na. Ntawm no lawv muaj ib co thiab tsev los los khaws lawv muaj tsib hnub nws tsis qig kiag li pob ntau yog hnub no ces lawv xob tib co poj niam lawv tuaj khaws na. Lawv tuaj khaws ces cov uas zoo ntsuab yas dub ces rau yas dub yas xiav yas hnab yas tej os, cov kib nyiab no ces cov niam tsheb tsev coj mus yuj pov tseg na. Tus no tus hauv nab niam tsheb tsev na tus no. Cov ntawm no ces ib co twb yog cov hlais hnab, cov hlais hnab mus rau, lawv ces ib yam hnub no tsis laib hauj lwm ua ces lawv ces los xaiv no na. Tib co hnab yas zoo nkauj xwb. Yog tias peb yog neeg muaj nyiaj ces peb yeej tsis tuaj pom txog cov no kiag li na. Tab sis peb tib co txom nyem xwb, lam tuaj ua Suav qhev ces thiaj tuaj txog tuaj khaws cov khib nyiab no xwb na. Ob tug pheeb raws ncej no, ob tug hauv nab na, ob tug hauv nab saib xyuas lawv cov hlais hnab. Cov ntawm no ces peb tib co tuaj hlais hnab xwb, tuaj ua Suav zog xwb na. Thaum peb tseem me me niam txiv hais tias kom noj mov txhob xaum cog los peb tsis nco qab, peb pheej xaum cog tam peb tuaj ua Suav qhev li, tuaj khaws cov khib nyiab peeb peeb li no xwb tag nrho pab no. Ces maj mam khaws ib tug ib tug, cov no ces peeb li peeb xwb no. Yog hais tias cov neeg yuav muaj mob no ces tuaj khaws tas ntshe tsam ho muaj mob thiab na, ho cov tsis tau muaj mob khaws tas tseem ntshai tsam ib tug ho muaj mob tej no thiab. Cov ntawm no khaws tau muaj ceem tas tas li, peeb tas tas tej no li. Cov no ces hnub no yog hnub cav puas kom lawv nyob tab sis lawv ho tsis xav nyob, lawv tias nyob los nkim sij hawm xwb, lawv yuav xav tuaj ua hnub no ib hnub. Hnub no peb laij yog ib hnub yog 50 phav rau lawv na. Coob tiag tiag, khaws tau lom zem ntws thiab, txawm tias phem qias neeg npaum cas los tib co txom txom nyem xwb, lam ua Suav zog ces lam tuaj khaws xwb na no na. Hais tias lawv cov neeg muaj nyiaj mas lawv pom tej no mas ntshe lawv yeej nto phi zom zaws xwb ntag, tab sis mas peb cov neeg txom txom nyem ces peb lam tuaj ua Suav qhev, lam tuaj khaws, lam tuaj tsuab xwb na. Ces pom rau sawv daws yog tias leej twg cov tuaj hlais hnab es yog hais tias ib yam tib co yog tias tsis tau ntsib dua no los tuaj sim na, ho cov hais tias paub hais tias tsis kam tuaj sim no los kav liam txhob tuaj na. Txoj no los hnab poob poob nqes thiab ib pob loj loj nws qhuav muaj 40 20 30 phav li no xwb na. Cov ntawm no cov hlais tas, hlais tas tab sis lub tsheb nws puas ces uas tsis muaj dab tsi los rub mus na. Tsis muaj dab tsi rub mus, ib yam lub tsheb tab tom thoj los tod nws yog cov uas zom laib na. Cov zom laib lawm ces twb muaj coj los tum ua ib pawg ib pawg li no na. Cov yas txiav tau yom, cov yas no txiav tau ces lawv coj los tso ntawm no zom na. Tso ntawm no ces muab yuj rau saum niag cav no ces ib yam nws yeej kiv nce mus nkag saum lub cav yom, nkag saum lub cav ces lub cav txiav na. Tam no lawv teeb tau ob lub cav na, ntawm no teeb tau ob lub cav lawm ces tso lub cav txiav ces Nim no na txiav laib lub cav ntawm no ces nws ntws los li no yom. Ntws rau tus no dej ntsawj los ntawm no ces nws los tawm rau qhov no na, tawm no ces nws tawm los ib pawg zoo li no xwb na. Ces lub tsheb los tsuab ntawm no coj mus hau na, lub tsheb daj daj no tsuab ces coj mus hau rau pem no. Tsuab laib ntawm no ces coj los tso no ces muab phoj rau lub yas hau no na. Phoj rau lub yas ntawm no ces nws khiv los tom no ces nws kub kub no ces muab luam muab ua yas ces thaum nws tawm, nws tawm ces nws tawm ib yam qhov rau pem no na. Ib yam nws tawm pem no ces nkag rau hauv lub cav khiv ces tawm rov qab los ib ntus ntawm no. Ntawm no ces tawm mos mos lawm na. Tawm no mos mos lawm ces lawv tseem laib pov ib co ntxaij nyob ntawm no, ces mam li cab cov xaim no nkag mus rau nrad, raws niag dej no rau nrad ces mus nkag hauv lub lauj kaub, lub lauj kaub cug ntawm no na. Nws nkag rau hauv lub no na, nkag rau hauv lub lauj kaub no ces mam li, nkag lub lauj kaub no ces mam li tso tawm no na, tso tawm no ces muab hnab tsaj cug no na. Cug puv ib zaug no ces yog 25 kis lus xwb na. Coj sawv daws los saib li no xwb, muaj lwm zaug mam li tso rua peb sawv daws saib ntxiv na.